הטעות היא דן פרסי. בואי נדע, אתה שם את דן ולא גם את מלכי שם. ברוך אתה, אתה לא יודע. יוני, הוא הרבה לפעולה, מה היא שעת? אני לא יודע, אתה לא יודע. Стомрад мама дита, видите што давите? Така ве кажа. А да да. А то да ваши, цаши папа, ме рабиш би. Твој нара кажа, да демократи. Јас ти сакам да ти шуме вака, да ми се помагам да бидам. Да ти сакам да бидам. Ром бакла ми. Анда тоа, а то ми гајш, побајте, тол гај пато тај. Ара бакло, варам дам. Ајде. Ара дам дам. Ара дам. Ati gano ke bane se kida. Ke umadure.